Naawuni zuɣu a lan kana yili ŋɔ, a ti lan kana yili ŋɔ m-bo Naawuni zuɣu yi bi di a nyɛvili chinchin nyama n-yaai binshɛɣu bɔhisi n-nyɛ li na n-kpiya. M ba daa saɣisi ma ni n zom yɛla ayi, n nyɛ liɣiri, n nyɛ paɣa. Ni yɛla ayi ŋɔ nyɛla nyɛvili pɔhili yɛtɔɣa. Ti yi ti baŋ li gbubbu yaa, ka ti nyɛvili ti tooni. Ti mi yi ti bi baŋ li gbubbu, ka ti nya yɛl shɛli din pa ti yɛlli. Chɛ ka n yɛl a nachimbili ŋɔ yɛtɔɣa. Nachimbili n-daa be tiŋ ni yaa m-mali biɛla o nuu ni, amaa o daarzichi ŋɔ daa lee bela o paɣa nuu ni, ka o niŋdi o ni bɔri li shɛm. Paɣa ŋɔ ni daa bɔri shɛlikam, dini ka doo ŋɔ niŋda, hal ka paɣa ŋɔ zuɣu chɛ ka o kɔŋ o ma yulibu n-zaɣis o daŋ pahi. Amaa di daa bi chaŋ shɛli ka o kɔŋ o tuma, ka biɛhigu mi ti o pam. Di zuɣu paɣa ŋɔ daa zomi ka chɛ o n-chaŋ ti be do so Dagbaŋ sani, ka doo yɛn ʒini tarigi ʒiya. Major, Bɔki boori kpa. Ku gɔhi fara daan sakawa boy wa. Sakawa. Chairman, bɔrigi n-kɔŋ yɛla pun ka kpa. Ni yi ma di bi wuhi ni yi ma Major yi ma. Sharparly you dey talk then we dey move. Di zuɣu o daa chilinla o maŋ kpe amrɔbiri ni n-ŋmɛri diri o toli, ka di bi nandi ka o va n-kpe laɣisim ni, hal ka di ti zaya ni shee o dila o ma ni o biɛli ni o biɛli paɣa nyɛvili pɔi ka arizichi ŋɔ naan kul o. O di bi nyɛvili naa zaa, ka nyɛ laɣifu din saɣi laɣifu n-diri o maŋ ginda, ka di ti ŋmani bo. Kuɣusi maa i aʒia maa zaa n-zaŋ sɔŋ nandaamba. Taali bɔ ka man shiri maa dee n-ku tum hal ka di ti ʒe ni kosmo daari ʒiya zaa. Dama i nya yidɔ maa ya, ma nyin zaa n-suga, i ti daa yiri ma n ni zaŋ n di kooto. M bɔri ni n yɛra binshɛɣu, zom a Duuma la Naawuni di chɛ ka ti di vi. Paɣa ŋɔ ni doli shɛm ŋɔ maa, ti yi bi bo soli ka a bo liɣiri yomyom ka ti zaŋ o guui n-chaŋ ashibiti ni. Naawuni zuɣu Mejo, a ni bi ŋmaari bet ni ti kpi ma n-kpɛm buɣim ni. A ŋmaari bet, m po Naawuni zuɣu bee ti ŋmaari nyaa. Sinii ŋɔ nyɛla yɛmbahinga, nandahima ni ninkuunsi ni be shɛli ni m-mali suhubɔhigu pam. Ŋmampirigu polo sinii tulli m-bɔŋɔ, di zuɣu ŋmampirigi kpɛrikpɛritiba n-kpɛri li ka di lu n-zahim viɛnyɛla. Sinii maa ka ti boli doo wurilim, ii doo wurilim, The Love of a Man, ka di gahim kpɛrikpɛritiba kamani Umar Janda, Boss Mejo, Sumaya, Sapashini, Yaasin ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Doo wurilim, di chɛ biɛla sinii ŋɔ ni kpe daa din zaŋ li gili tiŋsi kamani Waalewaale, Nalɛrigu, Gambaaga, Jaŋa, Yaɣiba, Ankara ni Kumahi zaa ni Tamale ŋɔ m-pirimiya yili bee n-niŋ li ka zama di di daanfaani. Sinii maa ka ti boli doo wurilim. Yulimi ni baŋ sinii ni be tabi ni shɛm.